Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi. wa ala alihi sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. قال الله تعالى في القرآن الكريم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية. Hadirin jamaah taklim yang sama-sama mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Lagi dan lagi kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana Allah Subhanahu wa taala masih sayang daripada diri kita. Sehingga Allah Subhanahu wa taala ini masih pakai daripada diri. Hadirat Allah Subhanahu wa taala, tanda kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba ini yang mulia. Maka Allah Subhanahu wa taala sibukkan dia dengan perkara-perkara agama. Tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba yang mulia, Allah Subhanahu wa taala sibukkan dirinya dengan perkara-perkara tentang perkara agama. Hadirat Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "May yuridullahu bihi syai'an yafaqahu fid din." Apabila Allah Subhanahu wa taala menghendaki kebaikan kepada seorang hamba, maka Allah Subhanahu wa taala akan pahamkan kepadanya tentang perkara agama. Hadirat Allah Subhanahu wa taala, maka hari ini kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala masih istiqomahkan kita dalam dakwah. Allah Subhanahu wa taala masih istiqomahkan kita dalam ketaatan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan cara mengikuti sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirat Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita pandang hadirat Allah Subhanahu wa taala tentang kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jangan jauh-jauh hadirat Allah Subhanahu wa taala. Di dalam diri kita hadirat Allah Subhanahu wa taala, tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala ada di dalam diri kita. Hadirat Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada tubuh kita ini memiliki manfaat hadirin yang mulia yang tanpa kita sadar hadirin yang mulia Allah. Hadirat Allah Subhanahu wa taala, tangan Allah Subhanahu wa taala ciptakan hadirin mulia. Gunanya apa? Agar supaya kita ini bisa memegang, mengangkat sesuatu hadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada kaki kita. Untuk apa? Untuk melangkahkan berjalan hadirat Allah Subhanahu wa taala. Hadirat Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada mata kita. Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada telinga kita. Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada mulut kita dan lidah kita. Hadirat Allah taala memiliki manfaat hadirat Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah satu daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang umat saat ini belum paham hadirat Allah Subhanahu wa taala. Hadirat Allah Subhanahu wa taala, kemudian Allah Subhanahu wa taala sempurnakan dengan jasad-jasad yang lain. Hadirat Allah Subhanahu wa taala, kemudian Allah Subhanahu wa taala letakkan salah satu daging hadirat Allah yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala di dalam diri manusia. Daging tersebut adalah hati hadirat Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah SAW bersabda, apabila daging tersebut hadirat Allah Subhanahu wa taala, kotor hadirat Allah Subhanahu wa taala, sakit hadirat Allah Subhanahu wa taala, maka seluruh badan itu akan terasa sakit hadirat Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita tengok lagi hadirat Allah Subhanahu wa taala.
kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang lain. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan harimau Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ciptakan manusia dari tanah harimau Allah Subhanahu wa taala. Allah pula menciptakan daripada makanan daripada manusia ini dari tanah harimau Allah Subhanahu wa taala. Maka harimau Allah Subhanahu wa taala Allah ciptakan daripada tumbuh-tumbuhan. Allah ciptakan daripada padi harimau Allah Subhanahu wa taala. Dari padi tersebut kemudian mengeluarkan daripada beras harimau Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa harimau Allah taala? Guna daripada ciptaan tersebut harimau Allah Subhanahu wa taala untuk bagaimana dimanfaatkan oleh manusia harimau Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala tahu bahwa manusia membutuhkan daripada beras harimau Allah Subhanahu wa taala. Harimau Allah Subhanahu wa taala, kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan daripada sayur-sayuran harimau Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya terong harimau Allah taala, di antaranya boncis, kacang panjang harimau Allah Subhanahu wa taala, sayur kangkung harimau Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala tahu manusia ini membutuhkan daripada bahan-bahan tersebut harimau taala. Sebagai nutrisi harimau Allah Subhanahu wa taala. Karena sebagai untuk menjadikan sebagai kebutuhan manusia harimau Allah Subhanahu wa taala. Harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada kelapa harimau Allah Subhanahu wa taala. Dari kelapa tersebut harimau Allah SWT, di dalamnya ada isi harimau Allah, kemudian di dalamnya juga ada air harimau Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mengisi daripada air di dalam kelapa harimau Allah? Di dalamnya ada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang kita tidak sadar harimau Allah Subhanahu wa taala. Harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada gunung-gunung harimau Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa harimau Allah Subhanahu wa taala? Allah ciptakan daripada gunung-gunung karena Allah tahu bumi ini butuh keseimbangan harimau Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada gunung-gunung sebagai penyeimbang harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada hutan belukar harimau Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada burung-burung harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian burung-burung ini Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada sayap harimau Allah Subhanahu wa taala sehingga burung ini bisa berterbangan menghinggapi daripada ranting yang satu dengan ranting yang lain. Ini harimau Allah SWT. Di antara ciptaan tersebut harimau Allah SWT, di dalamnya ada kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang Allah titipkan, yang kemudian kita tidak bisa mengambil daripada ibrahnya harimau Allah Subhanahu wa taala. Hanya orang-orang yang diberikan pemahaman tentang perkara agama, hanya orang-orang yang diberikan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, hanya orang-orang yang dakwah harimau Allah Subhanahu wa taala, yang menyebarkan daripada agama ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kepahaman sehingga mampu melihat harimau Allah Subhanahu wa taala daripada penciptaan tersebut harimau bahwa di dalamnya ada tanda-tanda kebesaran ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada lautan harimau mulia. Di dalam lautan Allah SWT ciptakan daripada terumbu karang, biota-biota laut, mulai dari ikan yang besar hingga plankton yang tidak dapat dilihat kelopak mata harimau Allah Subhanahu wa taala. Di dalam penciptaan itu adalah kebesaran-kebesarannya Allah SWT. Ada kudrat-kudratnya Allah Subhanahu wa taala harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada orang-orang yang jenius harimau Allah Subhanahu wa taala, yang mampu menciptakan daripada alat berat, yang mampu menciptakan daripada kapal-kapal, mampu menciptakan daripada kapal dari besi harimau Allah taala sehingga dia bisa terapung di atas laut harimau Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa harimau Allah taala? Karena Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan daripada kapal harimau taala untuk menyeberangi daripada lautan harimau taala dari pulau yang satu ke pulau yang lain, dari negara satu negara yang lain harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada orang-orang jenius yang mampu menciptakan daripada pesawat harimau Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan daripada pesawat untuk mencapai harimau Allah Subhanahu wa taala dari daerah satu ke daerah yang lain, dari negara yang satu dengan negara yang lain harimau Allah Subhanahu wa taala. Di dalamnya ada tanda-tanda ciptaan kebesarannya Allah Subhanahu wa taala. Harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada pohon-pohon harimau Allah Subhanahu wa taala, baik dari pohon besar sampai pohon yang kecil, baik dari rumputan sampai rumputan yang besar harimau Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala manusia membutuhkan semua itu harimau Allah Subhanahu wa taala. Sebagai simbiosis mutualisme di dalam pelajaran ilmu biologi harimau Allah Subhanahu wa taala. Kita saling membutuhkan harimau Allah Subhanahu wa taala. Di dalamnya ada tanda-tanda ciptaan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada ayam, Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada kambing, karena Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan daripada daging harimau Allah Subhanahu wa taala.
Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada sapi, Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada rusa. Allah Subhanahu wa taala tahu di dalam penciptaan tersebut manusia membutuhkan daging dari harimau. Di dalamnya ada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada manusia-manusia yang jenis harimau Allah Subhanahu wa taala, di antaranya mereka mampu menciptakan sesuatu yang belum ada hingga menjadi ada. Di antaranya HP harimau Allah Subhanahu wa taala, laptop harimau Allah Subhanahu wa taala, komputer-komputer yang canggih harimau Allah Subhanahu wa taala, satelit harimau Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala tahu manusia akan pasti membutuhkan itu harimau Allah Subhanahu wa taala. Tapi manusia tidak pernah tahu, tidak pernah mengambil ibrah bahwa di dalam penciptaan tersebut ada kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada harimau Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ciptakan orang-orang dakwah harimau Allah. Orang-orang yang menyebarkan daripada agama harimau Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada nabi-nabi, mulai dari Nabi Adam sampai Nabi terakhir, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk menjadikan sebagai contoh harimau Allah taala, untuk menjadikan sebagai panutan harimau Allah Subhanahu wa taala untuk generasi-generasi berikutnya harimau Allah. Agar supaya generasi berikut ini menjadikan mereka sebagai contoh harimau Allah Subhanahu wa taala, agar supaya generasi berikut ini taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Harimau Allah Subhanahu wa taala. Ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Semua yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan harimau Allah Subhanahu wa taala, semua ada manfaatnya, ada keuntungannya harimau Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalamnya ada kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala ciptakan semua itu tidak sia-sia harimau Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa? Untuk manusia mengambil sebuah pelajaran harimau Allah Subhanahu wa taala, bahwa dari hasil penciptaan itu tersebut harimau Allah Subhanahu wa taala, agar supaya kita ini semakin tahu, semakin berfikir dengan menggunakan fikir kita bahwa semua itu adalah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu yang tidak ada diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa? Bagaimana agar supaya manusia ini berfikir bahwa ada dan tiada semua itu diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada orang-orang jenius, ulama-ulama harimau Allah Subhanahu wa taala, raja-raja harimau Allah Subhanahu wa taala, untuk memberikan pembelajaran yang baik kepada generasi harimau itu. Ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada manusia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan pula daripada suku-suku, berbangsa-bangsa, negara-negara satu dengan negara yang lain. Untuk apa? Agar supaya kita ini saling kenal mengenal harimau Allah taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah terangkan di dalam Al-Qur'an harimau Allah Subhanahu wa taala. Ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada orang-orang jenius yang mana mampu menciptakan daripada robot harimau Allah taala. Allah Subhanahu wa taala ciptakan orang-orang jenius di mana mereka ini mampu menciptakan daripada alat-alat berat harimau Allah Subhanahu wa taala yang mampu membelah gunung harimau Allah Subhanahu wa taala. Ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Itu semua di dalamnya ada ciptaan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang tidak diketahui oleh banyak orang harimau Allah taala. Bahkan orang yang menciptakan daripada alat tersebut pun tidak mengambil sebuah manfaat bahwa di dalam penciptaan tersebut ada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Harimau Allah Subhanahu wa taala itu cuma asbab harimau Allah Subhanahu wa taala. Yang menciptakan ada manusia adalah asbab, tapi yang mengadakan, yang menciptakan, yang memberikan kejeniusan adalah Allah Subhanahu wa taala harimau ya. Harimau Allah. Maka harimau Allah Subhanahu wa taala kita ini bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala telah pilih kita. Allah Subhanahu wa taala pilih kita bagaimana mengambil tanggung jawab daripada dakwah ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Memberikan harimau Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dakwah ini kita saling mengajak harimau Allah Subhanahu wa taala tentang perkara-perkara yang baik. Kemudian kita mencegah daripada perkara-perkara yang mungkar harimau Allah Subhanahu wa taala. Ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Ini bukan sembarangan harimau Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala pilih kita harimau Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala tahu bahwa di dalam hati kita ada kebaikan-kebaikan harimau Allah Subhanahu wa taala. Ini harimau Allah Subhanahu wa taala. Harimau Allah Subhanahu wa taala, begitu banyak rahmat, begitu banyak nikmat, begitu banyak ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Kemudian di hadapan kita harimau Allah Subhanahu wa taala. Bahkan diri kita ini harimau Allah Subhanahu wa taala merupakan daripada nikmat dan ciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala, merupakan daripada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Benar ya Allah. Harimau Allah Subhanahu wa taala.
Maka hadirat Allah Subhanahu wa taala, apalagi yang kurang hadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah telah memberikan tanda-tanda hadirat Allah kebesarannya di setiap ciptaannya hadirat. Hadirat Allah Subhanahu wa taala, sudah Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada nabi hadirat Allah, mengutus daripada nabi-nabi hadirat Allah Saudara. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengirim daripada Al-Quran hadirat Allah sebagai kitab petunjuk yang benar hadirat Allah Subhanahu wa taala. Benar ya Allah. Manusia ini mengambil ibrah, mengambil pelajaran hadirat Allah Taala dari dalam isi kandungan Al-Quran tersebut hadirat. Maka hadirat Allah Subhanahu wa taala, hadirat Allah Subhanahu wa taala. Maka hari ini hadirat Allah Subhanahu wa taala, kita ini syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala telah membimbing kita. Allah Subhanahu wa taala memilih kita, mengambil daripada tanggung jawab dakwah hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita ini dai hadirat Allah Subhanahu wa taala. Nabi-nabi dai hadirat Allah Subhanahu wa taala, bukan ustaz hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kalau ustaz hadirat Allah Subhanahu wa taala, mereka ini di atas podium menyampaikan ilmu-ilmu mereka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita ini bukan ustaz hadirat Allah, tapi kita adalah dai. Tugas daripada dai hadirat Allah Subhanahu wa taala angkat tas kurus fisabilillah, mengajak manusia taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Itu tugas daripada dai hadirat Allah taala. Tapi tugas daripada ustaz hadirat Allah taala seperti Ustaz Al-Musomad, Ustaz Al-Hidayat, kemudian ada ustaz-ustaz yang lain, ustaz-ustaz podium yang lain hadirat Allah Subhanahu wa taala yang menyebarkan dakwahnya lewat podium hadirat Allah. Menyampaikan ilmu mereka hadirat Allah taala. Tapi kita ini hadirat Allah tidak punya ilmu hadirat Allah taala. Tapi kita ini adalah dai hadirat Allah taala yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh Allah Subhanahu wa taala, kuntum khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kalian adalah umat yang terbaik yang diutus untuk manusia. Untuk apa? Amal ma'ruf nahi munkar. Mengajak tentang kebaikan, mencegah tentang perkara yang buruk. Untuk agar supaya apa? Agar supaya kita ini sama-sama beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tu'minuna billah. Benar ya Allah. Hadirat Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah ciptaan tersebut hadirat Allah Taala ada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ini hadirat Allah Subhanahu wa taala. Hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bagaimana ciptakan daripada membentuk daripada fikir kita sehingga kita ini fikir dari mana agar supaya kita membangun rumah ibadah kita hadirat Allah Taala yakni masjid. Karena Rasulullah SAW bersabda, tempat yang paling dicintai oleh Allah di muka bumi adalah masjid Allah. Dan tempat yang paling dibenci oleh Allah SWT di muka bumi adalah pasar-pasar ini. Maka hadirat Allah Subhanahu wa taala sekalipun kita berojek hadirat Allah Subhanahu wa taala, tapi jangan terlalu lama di pasar. Benar ya Allah. Kita keliling-keliling hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita perbanyak diri kita di masjid hadirat Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirat Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala tahu di pasar tersebut ada sana perdagangan, ada saling penipuan hadirat Allah Subhanahu wa taala, ada timbangan-timbangan yang kemudian tidak mencukupi hadirat Allah, ada fitnah-fitnah dan lain sebagainya. Benar ya Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirat Allah Subhanahu wa taala ketika kita berojek hadirat Allah Subhanahu wa taala, kita lebih baik banyak berputar-putar dan jangan banyak duduk di pasar hadirat Allah. Benar ya Allah. Kemudian syaitan hadirat Allah Subhanahu wa taala. Hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada bagaimana supaya manusia ini buat pasar hadirat Allah taala. Karena Allah Subhanahu wa taala tahu manusia ini butuh daripada pasar sebagai tempat bagaimana penukaran uang dan barang hadirat Allah. Antara pertemuan antara konsumen dan produsen hadirat Allah. Allah Subhanahu wa taala tahu hadirat Allah. Maka hadirat Allah Subhanahu wa taala, kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada air dari gunung kemudian mengalir ke pantai, dari hulu ke hilir hadirat Allah Subhanahu wa taala. Yang di dalamnya hadirat Allah ada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ketika manusia ini mengetahui hadirat Allah Subhanahu wa taala, hadirat Allah Subhanahu wa taala, kemudian Allah Subhanahu wa taala dari air tersebut, dari barakat tersebut, Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada batu-batu hadirat Allah. Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada batu-batuan, mulai batu-batuan yang besar, batu-batuan yang kecil. Untuk apa hadirat Allah Subhanahu wa taala? Karena Allah Subhanahu wa taala tahu air yang mengalir dari hulu ke hilir ini pasti membutuhkan yang namanya batu. Sebagai apa? Sebagai penahan, sebagai ombak. Seandainya tidak ada batu hadirat Allah Subhanahu wa taala, maka air ini akan menyebar ke mana-mana hadirat Allah Subhanahu wa taala dan menyebabkan kehancuran dan mengancam daripada manusia hadirat Allah Subhanahu wa taala. Ini hadirat Allah Taala. Di dalam penciptaan tersebut hadirat Allah Subhanahu wa taala ada kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang tidak kita ketahui hadirat Allah Subhanahu wa taala. Hanya orang-orang tertentu hadirat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepahaman oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa mengambil manfaat daripada perkara-perkara tersebut hadirat. Ini hadirat Allah Subhanahu wa taala.
Kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan daripada orang jenius sehingga mampu menciptakan daripada balon harimata Allah taala, menciptakan daripada listrik harimata Allah Subhanahu wa taala, menciptakan daripada PLN harimata Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan yang namanya PLN. Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan daripada lampu harimata Allah taala. Benar ya Allah. Allah taala tahu membutuhkan manusia ini membutuhkan daripada televisi harimata Allah taala. Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan daripada HP harimata Allah taala. Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan daripada laptop, komputer dan sebagainya. Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan daripada satelit harimata Allah taala untuk menghubungkan antara orang di sini dengan orang yang di jauh di sana harimata Allah. Harimata Allah Subhanahu wa taala, zaman semakin canggih benar harimata Allah taala, itu pun atas kudratnya Allah taala. Atas kehendak Allah Subhanahu wa taala hari mulia. Karena Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan tersebut harimata Allah Subhanahu wa taala. Maka harimata Allah Subhanahu wa taala ada dua kemungkinan harimata Allah Subhanahu wa taala ya. Di dunia medsos harimata Allah ada baik dan buruknya harimata Allah Subhanahu wa taala. Manakala kita ini mengambil baik harimata Allah Subhanahu wa taala, maka medsos kita gunakan dengan baik harimata Allah. Dan manakala kita ini menggunakan medsos ini dengan yang buruk harimata Allah Subhanahu wa taala, maka medsos tidak menjadi buruk harimata Allah. Ini harimata Allah Subhanahu wa taala. Harimata Allah Subhanahu wa taala. Dengan HP harimata Allah Subhanahu wa taala kita bisa bertelepon dengan siapa saja, termasuk harimata Allah Subhanahu wa taala. Aika harimata Allah Subhanahu wa taala. Ilham ya Allah. Kita bisa harimata Allah Subhanahu wa taala berkuliah antara kita orang di sini dan di luar negeri, kita bisa buku video call harimata Allah. Benar Allah. Karena Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan itu harimata Allah Subhanahu wa taala. Buku video ya Allah. Harimata Allah Subhanahu wa taala ini sudah menjadi kodratnya Allah Subhanahu wa taala, menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala baik buruknya harimata Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mengambil daripada kebaikan harimata Allah maka dia akan menjadi baik. Benar ya Allah. Siapa yang mengambil keburukan harimata Allah Taala, mengikuti keburukan harimata Allah Taala, maka dia akan menjadi buruk. Harimata Allah Subhanahu wa taala seperti Allah Subhanahu wa taala menciptakan daripada ada beberapa agama. Ada Islam, ada Nasrani, ada Konghucu, ada Katolik, ada Hindu, ada Buddha, animisme dan lain sebagainya. Harimata Allah Subhanahu wa taala, orang Allah Subhanahu wa taala sudah tetapkan bahwa agama yang perlu agama Islam atau asal. Tapi benar ya Allah. Ada orang-orang yang lain kemudian menganut agama yang lain harimata Allah Subhanahu wa taala. Karena mereka tidak paham. Mereka tidak tahu bahwa di dalam penciptaan itu ada kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ini harimata Allah Subhanahu wa taala. Di dalam penciptaan tersebut Allah Subhanahu wa taala ciptakan tidak sia-sia hadirin yang mulia. Allah Subhanahu wa taala ciptakan semua itu tidaklah sia-sia. Benar ya Allah. Manakala manusia ini menggunakan fikir mereka, menggunakan akal mereka harimata Allah Subhanahu wa taala. Menggunakan akal mereka harimata Allah Subhanahu wa taala, memikirkan tentang kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala, memikirkan daripada ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan mereka kefahaman tentang perkara agama. Maka harimata Allah Subhanahu wa taala sebagaimana para nabi terdahulu harimata Allah Subhanahu wa taala, siapa yang ajarkan mereka harimata? Tidak ada harimata Allah. Mereka tidak punya guru harimata Allah taala dan guru mereka adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah. Begitu juga harimata Allah Subhanahu wa taala. Para nabi itu bukan ustaz harimata, tapi mereka nadai harimata Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mereka menyelamatkan daripada kaum mereka yang kufur harimata Allah Subhanahu wa taala agar supaya mereka ini selamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Menggenggam daripada tangan mereka, mengambil daripada tangan mereka harimata Allah Subhanahu wa taala, selamatkan mereka harimata Allah Subhanahu wa taala. Benar ya Allah. Semua itu karena Allah Subhanahu wa taala, manusia membutuhkan itu harimata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan daripada laki-laki dan perempuan harimata Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala tahu laki-laki membutuhkan perempuan dan perempuan membutuhkan daripada laki-laki harimata Allah. Dan di dalamnya penciptaan tersebut ada kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala harimata Allah Subhanahu wa taala kemudian menciptakan daripada manusia yang jenius harimata Allah Subhanahu wa taala sehingga mampu membuat daripada merancang daripada satelit harimata Allah Subhanahu wa taala. Benar ya Allah. Allah taala tahu bahwa di dalam penciptaan tersebut ada kebutuhan-kebutuhan manusia yang manusia tahu harimata. Ada harimata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada headset harimata Allah Subhanahu wa taala. Pendengaran harimata Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala tahu manusia membutuhkan semua itu. Dan benar ya Allah. Penciptaan tersebut ada kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang manusia ini selama ini tidak tahu harimata Allah. Allah. Ada orang-orang tertentu yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepahaman sehingga mampu melihat dengan mata batin, melihat dengan kasaf harimata Allah Subhanahu wa taala. Maka harimata Allah Subhanahu wa taala itulah tadi harimata Allah Subhanahu wa taala, kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada diri kita. Jangankan jauh-jauh, dalam diri kita ini Allah Subhanahu wa taala
ciptaan daripada diri kita adalah merupakan daripada kebiasaan Allah Subhanahu. Benar ya Allah. Maka hadirat Allah Subhanahu wa taala, jamaah jaulah ini sudah balik hadirat Allah Subhanahu wa taala. Maka kita akhiri daripada takrir kita. Kalau Gus, kita tutup dengan doa kifarah majelis. Subhanallah bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Rahman binur dan buat putus langsung ilham.